Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 77. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa qenciya li dêyûbava û eqrîbaa dikira, me behsa vê behsa wê dikira, hedîsên Pêxemberê Xwedê me pêşkêş dikiran, em gihabî hedîsa 323. Gura Rîza Riyadussalihînê em ê ji dera mayîtî em ê dest hedîsên xwe bikî. وعن عبد الله بن عمر وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال عبد الله كره عمرو كره عاص هاتیە نقل کردن خدا جی راز بێت بێژە أقبل رجل إلى إلى نبي الله فقال زلامك هات حضور پیغمبر خدا هولی گوت گوت چه؟ أبايعك على الهجرة والجهاد أبتغي الأجر من الله تعالى. از بیعت ترا بکم از سوزه بدم تا. سرچه سوزا چه بدم تا؟ على الهجرة. کو از هجرت بکم. یعنی کو تا امر me بکی بچم کده از بچم وده هجرت بکم به مدینه مثلا. والجهادی جهاد بکم مجادله بکم. خو بشینم ریا دین خوده دا. ایجاب بکه بچم سفرا سفرا دجی کفرا. بچم حرب و کفرا جی. و ابتغی اجر من الله تعالی. وجا همبری ودا از مکافات خو خوده بخوازم. مکافات من طرف خوده وابه از و سوزه هب درا بده ما. از بو هاد ما. قال پیغمبر خوده هولی جرا گوت فهل لك من والديك احد حي جدیو باوتا یک یعنی هر دو یان یک حیات یان نا یعنی یک یعنی هر دو یان یکش وساخ یان نا. قال زلم هولی گوت بل کلاهما یا رسول خدا هر دو جی ساخن. قال فتبتغي الاجر من الله تعالی. بجا پیغمبر خدا جی پرسی تا اجر و مکافات و خیر خدا دوه؟ قال نعم. گو بله. قال فارجع الى والديك فاحسن صحبتهما. بفتلا وگری بال دیو باون خوا و قنجر وابکه هوالی که باش بوارا بکه و بوارا سپحی ببولینه یعنی قنجر وابکه اف اشترا خیرش اف جهاد جی خیرترش هجرت جی خیرترش ترا. متفق علیه. اف حدیثها بخاری و مسلم هرتکا نقل کردن کتاب خدا جهدانه. و فی روایت لهما دیسا روایتی که ددا دیسا یا بخاری و مسلم هولی هاتیا جاء رجل فاستأذنه فی الجهاد. زلامت هاد ازنا جهاده کو بچه جهادش پیغمبر خواست. فقال پیغمبر خدا هولی جه پرسی احی والدک باوتا ساخه؟ قال نعم. گو بله باوه ساخه. قال ففیهما فجاهد. هره لریا راضی کرنا و دلخوش کرنا دیوبا خدا جهاده بکه مجادله بکه خوا بیشینه جهادات اوه. بله حدیث 324. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدیث عبد الله كره عمرو كره عاص خاطر نقل کردن خدا جی راضی به ویجیش پیغمبر خدا نقل کریا کو پیغمبر هولی گوت ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. رواه البخاري. مراوه صلاة الرحمة بيتينه يعني اوكو مناسبتا باش و خوش دناف دناف بین اقربای خدا ناف بین خو اقربای خدا دومینه نه اوکو وقتی که او قنجله بکن برسبا قنجه و بده. یعنی او قنجله بکن و او جه قنجل و بکن. اف نوبه یعنی قنجا اقربا. قنجا اقربا او چه دشت صلاة رحمه؟ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. وقتی که اقربای وی مناسبت خوش و باش. Ji wî qetandin, yanî qencî lê nekirin û eleqa xwe wî jê, benkê xwe wî jê qetandin, ew dîsa benkê qenciyê, tayê qenciyê didomîne. Ew e ew ê ku wasil, yanî ew ê ku sileyê rehmê pey tîne, qenciyê li eqrîbayê xwe dike, ew e. Yê de deynê xwe dide. Yanî ew ewa qencî lê kir, evî jî qencî li wa kir, ço ji ber hev o. Ev nabe wasil. Yê wasil yanî yê ew munasebeta, ew rabita benkê eqrebatiyê didomîne kî ye? Ew ê ku eqrebayê wî ne eleqa xwe jê dibirin, qenca xwe ji ser dibirin, ew dîsa qenca xwe didomîne, ew e yê baş. Rewahu Buxarî, ev hedîsa Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê. Hedîsa 325. Ve an Aîşete qale, ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu ve selam hûrî got, Er-rehîmu mu'ellaqetun bil-erşi Teqûlu men weselenî weselehullah we men qeta'enî qeta'ehullah. Sileyê rehmê, yanî ew munasebeta baş û xweş himberî eqrebaya weke milyaketiyê, weke tiştik ruhanî, yanî şeklê tiştik welî de xwe bi erşê Xwedê ve zeliqandiye. Yanî destê xwe avêtiye erşê Rebbil Alemîn. Erşê Rebbil Alemîn xwe bi erş ve girê daye, zeliqandiye, hûrî dibêje. Yanî weha ji ku mo çawa destê xwe bavêje perda Kabeyê, mo bêje yanî mo welî dua ji Xwedê bike, ev jî destê xwe avêtiye erşê Rebbil Alemîn û hûrî dibêje, Men weselenî weselehullah. Heçî me bidomîne, heçî me yanî vê munasebeta qenc ku yanî sila rehmê ye dewam bike eqrebayên xwe re, Xwedê jî qenciya xwe ji bo wî bidomîne. Xwedê jî qenciya xwe, rehma xwe, nî'meta xwe li ser wî dewam bike. Ve men qeta'enî qeta'ehullah. Heçî min bibire, Xwedê jî eleqa xwe ji wî bibire. Yanî hûrî dua ji Xwedê dixwaze, Xwedê miheqeq dua wê qebîl bike. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim herdka rîwayet kirine, neqil kirine. Ve an Ummil Mu'minîn Meymûnete bintil Harîsî radiyallahu anha enneha a'teqet welîdeten ve lem teste'zinin nebiyye. Ji Ummul Mu'minîn, ji dayikên mu'min a ku Meymûne ye. Yanî jinekî ya Pêxemberê Xwedê ye, Meymûna keça Haris. Xwedê jê razî be, dibêje, Enneha a'teqet welîdeten, cariyeyeke wê hebî, xizmetçîke wê hebî cariye, yanî ew jinên evd, kûle, welem he a'teqet, dibêje ew azad kir, ew azad kir, azadiya wê, hurriyeta wê êxist destê wê de û derê ewê dikir, azad kir. Welem teste'zinin nebiye, xeber neda pêxemberê Xwedê. Yanî pê pêxemberê Xwedê ew olmanî me coriyo wê bî wê azad kir. Pî pirsa xwe, pî pirsa pêxember. Felemma kane yewmuha lezî yedûru eleyha fîhî wextê ku dûra wê hat. Manî me pêxemberê Xwedê mêhvaniya jinên xwe kiribîn dûr. Yanî em bijî her şêvkê rex jinekîya xwe dima û welî kirbî dûr, wextê ku dûra wê hat, Meymûnê, qale, tûlî got, Eşe'erte ya Resûlallah ennî e'teqtu welîdetî, Ti ti dibînî ya Resûlê Xwedê qey te seh kiriye me cariya xwe azad kiriye. Qale, Ewe fe'eltê, Pêxemberê Xwedê got, Weye te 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 azad kiriye? Qalet, Ne'em, got, Belê. Qale, Ema inneki lew a'taytiha exwaleke kane a'zamel a'zamen li ecrike. Heke te dobiya xalanê xwe, xalên te hene, yanî mehtaciya bal xizmetçiyeke ba hebî, te dobiya wa xêra wê ji te re bêhtir bî. Yanî Azadkirina evda çiqo xêrêk mezin e. Gelê gelê xêrê mezin e lê belê meselen em bijî xalên wê ku yekî ji xalê wê feqîr e, mehtac e, te dabiya yan ji bo xizmeta wî te dabiya wî ev mukafata te yê bêhtir biya. Muttefequn aleyh. Hedîsa ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine. Hedîsa 327. Ve an Esmae binti Ebî Bekre radiyallahu anhuma qalet, Ji Esma keça Ebû Bekir, yanî dişa Pêxemberê Xwedê. Malê me Esma û Aîşe xwehê hevû dibîn, her du keçên Ebû Bekir bîn. Vêca Esma keça Ebû Bekir, yanî xweha Aîşeyê, Hûrî ji pêxemberê xwe Hûrî ji pêxemberê xwe dipirsî, qalet, Qedimet aleyye ummî wehiye muşrîketun fî ahdî Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme. Diya me hat serdana me. Hat sera me, diya me, malê me hing Esma û bavê xwe li Medînê bî, diyayê ma bî Mekkehê. Mûş hin mûs misilman Medînê bîn, mûşrik kafir Mekkehê bîn. Welhasil yanî eqreba jê qut bibî. Mixabin. Vêca dayika me hat cem min Medînê. Wehye muşrîketun, hingê muşrîk bî, misilman nebibî. Fî ehdê Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem, hî pêxemberê Xwedê li heyatê bî, ser dewrê pêxemberê Xwedê. Festefteytu Rasûlallahî qultu, me ez çûm min pirs da pêxemberê Xwedê. Min pirs pêxemberê Xwedê kir, min got, Qedimet aleyye ummî, Dayika me hatiye cem me. Ya me hatiye serdana me, hatiye ziyareta me. Wehiye raxîbetûn. Wehiye raxîbetûn yanî heş min dike û divê munasebeta xwe dewam bike. Bi min re munasebeta xwe dewam bike ez çi bikim? Efa esîlû ummî ez qebîl bikim wê û ez qenciyê lê bikim yanî hediya wê, qenciya wê ez lê bikim diya xwe çimku ew muşrîk e ez misilman im. Qale, Neam silî ummekê. Pêxemberê Xwedê got, Belê. Qencê li dayika xwe bike, dilê wê xweş bike, qencê lê bike û yanî muşrik jî be dîsa qencê lê bike. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, rîwayet kirine. Hedîsa 328 Ve an Zeynebe el-Theqefiyeti imraeti Abdullah ibn Mes'udin qalet, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Zeyneba Seqefiye, keça jina Abdullahê kurê Mes'ûd. Zeyneba Seqefiye, jina Abdullahê kurê Mes'ûd, sehabiyê Pêxemberê Xwedê, qale, dibêje, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Teseddeqne ya me'şeren nîsaî, welew min huliyyikum. Efendim, Pêxemberê Xwedê got çi? Teseddeqne ya me'şeren nîsaî. Li rêya Xwedê de xêra bikin û sedeqa bidin rêya xêrê de yanî rêya xêrê de rêya qenciyê de û rêya xizmeta dînê Xwedê de ey qelebalaxa jina ey jinna welew min huliyyikum welew ku hûn zêrên xwe û zînetên xwe zêr û zînetên xwe jî bidî û xêra bikin. Ti tişt hewe nebe ji xeynî çekên hewe, zêrên hewe wo rêya Xwedê de serf bikin. Qalet feraca'tu îlâ Abdillah fequltu Ez fitilîm bal mêrê xwe Abdullah va, Abdullahê kurê Mes'ûd, fequltu min jê min hûl jê re got, Inneke raculun xefîfun zâtil yedî. Te ti zelamik feqîr î. Zatuliyet, yanî ti zelamik feqîr î, ti zelamik zeîf î, zeîf beden û feqîr î. Ve înne Rasûlallah qed emerana bis-sedeqetî, Pêxemberê Xwedê emrê me kir em xêra bikî, em sedeqa bidî, xêra bikî. Fe'tihi fes'elhu fe în kâne zâlike yeczî annî ve îlla seraftuha îlâ gayrîkum. Here ji Pêxemberê Xwedê bipirse. Here cem Pêxemberê Xwedê jê bipirse, heke Ez şûna bidim xelkê, ez bo zêrê xwe bidim te, yanî ez bidim te, tu mêrê min î, kilfetê min î, ez ê bidim te. Ev bes be, yanî ev ji min re bibe xêr, ez ê we çêkim. We îlla heke ji min re nebe xêr, yanî mo qencê li mêrê xwe bike, jin qencê li mêrê xwe bike, ev ji re nebe xêr, saraftuha îla xeyrîkum, ez ê wê vo zêrên xwe, vo çekên xwe ji xeyrî hewe li hin di xerc bikim. Ez ê Xêra xwe bidim hinek din. Qale, bêjo Zeyneb bêje, Feqale lî Ebdullah bel îtîhî entî. Feqale lî Ebdullah bel îtîhî entî. Qalet, Felteqettu fe îza imra'etun minel ensar bi babê Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem. Belê. Xafî Mûda Tulyet. Qale, Feqale lî Ebdullah bel îtîhî Entî pêxember şey vica Abdullah got nexêr ti bide ti bide yanî bide hinde fentelextu ez çûm nexêr hûlî min xelitan bibûrin got min got ez Abdullah got ez naçim ji pêxemberê Xwedê napirsim ez fihêt kime. Te here jê bipirse. Here ji pêxemberê Xwedê bi xwe bipirse. Qalet fantalaqtu. Vij ez çûm cem pêxemberê Xwedê min ev pirsa he ji pêxember bikira. Feîza imra'atun minel ensar bi babî Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem. Got min erê jinik ji ensariya ji ehlê Medînê li ber deriyê pêxemberê Xwedê sekiniye. Hac hacetenî hacetuha. Hacetunî hacetuha. Veca yanî pirsa min û ya wê yek bî. Ew ê jî pirsik welî ji pêxemberê Xwedê bikira. Feqale lî Ebdullah, Nexêr, ve kane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qed ulqiyet aleyhil mehabetu fexereca aleyna Bilalun fequlna lehu î'ti Resulallahi feexbirhu ve kane Resulullahi qed ulqiyet aleyhil mehabetu. Me nerî pêxemberê Xwedê welî Yanî heybet bî, me fihê kir em çi rast û rêj pêxemberê Xwedê pir heybeta wî hebî, yanî me got pêxemberê Xwedê em ê ço biçî vê pirsa holî jê bikê. Fexereca eleyna Bîlalun, vêca Bîlalê Hebeşî derket ji derva, ji nik pêxemberê Xwedê. Fequlna lehu î'tî Rasûlallahî feexbirhu, got me got here cem pêxemberê Xwedê jê re bîje enne imraeteynî bîlbabî tes'elûn tes'elanîke. Gomega here bêje di jinik li ber derî ne û ji te dipirsin ya Resûlê Xwedê ji te dipirsine etuczi'u sedeqetu anhuma ala ezwacihima we ala eytamin fî hucurihima Here bêje eceba ew sedeqa yanî şûna bidin xelkê bidin mêrê xwe yanî ji we re diçe yan na? Û mesela yetîmên mêrê wî hene, yetîmên mêrê we hene. Yanî em bijî çawa? Yanî zarokên wê yetîm in. Yanî yetîmên wî hene, we hene, li we xerc bikin, mêrê xwe xerc bikin, li we yetîma xerc bikin çawa ne? Wela tuxbirhu men nehnu. Lê belê nebêje ku jin kî ne. Novê me nebêje, nebêje jina filan kes e filan kes ye. Hem welî bipirse, di jinik hane holî dipirsin. Fedexele Bîlalun ela Rasûlîllah. Bîlal fitilî nik pêxemberê Xwedê jê pirsî, feseelehu jê pirsî ev mesele. Feqale lehu Rasûlullah men huma. Pêxemberê Xwedê ji Bîlal pirsî kî nin ew herdu jin e. Feqale îmre'etun minel ensar we Zeynebu. Jinkiş Ensariya e û Zeyneba jina Îbnu Mesûd e. Feqale le Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê pirsî, Eyû Zeyanîb, kîj Zeyneb? Got, Zeyneb e. Kîj Zeyneb? Qale îmre'etu Ebdillah. Got, Jina Ebdullahê kurê Mesûd. Feqale Resûlullah, Lehuma ecranî, ecrul qerabetî we ecrus sedeqetî. Muttefequn aleyh. Pêxemberê Xwedê got, Bîlal her ji we re bêje, here ji we re bêje, di xêr ji we re tên. Di qat, di misil xêr ji we re tên, xêra eqrîbatiyê, çimku mêrê we ye û em jî yetîmên we hene û xêra va û xêra sedeqê. Yanî ji xwe sedeqe bidin yek dijî xêr e, vêca dayîn eqrebayê xwe, dayîn mêrê xwe hê xêrtir e. Muttefequn aleyh. Buxarî, Muslîm her dika ev hedîsa he neqil kirine. Hedîsa 329 Ve an Ebî Sufyane Saxr ibn Harbin fî hedîsihî tewîlî fî qissati Hîreqle enne Hîreqle qale li Ebî Sufyan femâzâ ye'murukum bihî Ev hedîsa ji Ebû Sufyan hatiye neqilkirin. Ebû Sufyanê kurê Saxrê kurê Herb, meşhûr Ebû Sufyan, mezinê Qureyşiya, mezinê ehlê Mekkehê, fî hedîsihî tewîl, vêca ji wê hedîsa wî ya dirêj. Ku mesaxtê ku li dewrê kufrê de hî kafir, hî ne misilman, çayî Şamê. Vêca hingê Hîreql, yanî qiralê Bîzansê, qiralê Romê Hîreql Şamê bî. Malûme hingê Şam, Sûrî bin hukmê Romê de bî. Vêca malûme mektûba pêxemberê Xwedê çabî ji Hîreql a. Hiraql, yanî mektûb rê kir bî ji wan re, got bî werin misilman bibin. Ji Hiraql re, ji Qey Kîsra re yê qiralê Îranê û Muqewqis yê Misrê welhasil Necaşî yê Hebeşîstanê filan, pêxemberê Xwedê ji wan re mektûb rê kir bîn. Vê wextê mektûb hatî pirs kir ko kî ehlê Mekkehê Şamê ye. Malî me diçon korwan, diçon ticaretê Şamê ehlê Mekkehê gotin wela Ebû Sufyan vêdê ye. Bon kirin gotin bilo bê vêdê onî huzûra xwe jê pirsîn ko ev Muhammed kî ye, çi dibêje, çi ji hewe dixwaze, dawa wî çi ye. Înî malî me divo nas bike ko kî ye ev mektûb ji me re rêkirî, ev name. Vêca fî qisatî Hereqle. Enne Hiraqle qale li Ebî Sufyan. Vêca Ebû Sufyan bêje Hiraql yanî mezinê qiralê Romê ji min re hûlî got. Femada ye'murukum bihî? Muhammed emrê hewe dike bi çi? Çi emir dide hewe? Çi ji hewe dixwaze? Yanî ennebîye yanî pêxember Muhammed. Qale qultu got Ebû Sufyan bêje min got yeqûlu u'budullahe wehdeh. Got min bêje got min got Muhammed bêje îbadetê Xwedê bikin, evdîtiya Xwedê bikin bi tenê. Yanî şirîka ji Xwedê re çênekin. Wela tuşrîkû bihî şey'en tibî şirêka şîrîka ji Xwedê re çênekin. Wetrukû ma yeqûlu âbâukum ew tiştê ku bav û bapîrê hewe digotin derheqê pûta de senema de wa terk bikin. Wa dev ji wa berde. Ve ye'muruna bis-salati wes-sedaqati wel-'efafi wes-silati emrê me dike bi dimêjê û bi sedeqê ku em yanî horîkariya feqîra bikî, sedeqa bidî, wel-'efafi û xwe parastina ji heramî, xwe parastina ji malê xelkê û namîsa xelkê, şerefa xelkê, wes-silatî û sila a rehmê, yanî eqreba, yanî munasebeta xweş, munasebeta baş, qencîkirina neqeba eqrîba de emrê me dike bi va. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Wa an Ebî Zerrin radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Zer hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innekum seteftehûne erdan yuzkeru fîhal qîrat. Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innekum, hûn ê seteftehûne erdan, hûn ê memleketêk welî feteh bikî, memleketêk welî, herêmêk welî feteh bikî, yuzkeru fîhal qîrat. Yanî qîrat çi ye? Yanî qîrat tê de tê doyîn standin. Qîrat mana navê perek e. Ha. Qîrat nanî zikrê qîradê tê de tê kirin, behsa qîradê tê de tê kirin, qîrat. We fî rîwayetin seteftehûne Misra. Yanî hûn ê Misrê feteh bikî, wehiye erdûn yusemma fîhel qîrat. Ew memleketê ku welye ji perê wê re dibêjin qîrat, festewsû bi ehlîha xeyran. Ez tewsiya qencê li hewe dikim derheqê ehlê wê de. Derheqê ehlê Misrê de tewsiya qencê li hewe dikim. Ji we qencê li we bikin. Ji we re baş bin. Fe inne lehum zimmeten we rehmen. Çimku hem sûza me ji we re heye û hem jî eqrîbayê me ne. Hem ehlê Misrê eqrîbayê me ne, hem jî ehlê zimmeta me ne, me sûz daye we, sûza qencê daye we. We fî rîwayetin, rîwayetek di de, Fe îza ftetehtumûha, wextê hewa Misir feteh kiriye, fe ehsînû îlâ ehlîha, qencê li ehaliyê wê bikin, qencê li ehlê Misrê bikin, fe înne lehum zimmeten rehîmen, çimku Munasebeta eqrebatiyê neqeba me wa de heye, hewa wa de heye. Qala zimmeten we sihran yanî eqrebatî heye û em bijî xisim, xisimî heye. Xisim çi ye? Yanî hewa jin ji wa standine, dane wa yanî munasebeta eqrebatiyê neqeba heye de jin dayîn standinê. Rewahu Muslim. Dema em ji vê fêhm dikî yanî mo zavayê hina be lazim e mo qencêl wa bike. Yanî yek qencêl malxezîra xwe heta miravên malxezîra xwe jî qencêl wa bike. Qale el-ulemau, alima gotine, Er-rehimu leti lehum kewnu Hacera ummi Îsmaîle minhum. Vêca mana eqrebatiyê jin dayînstandinê çi ye? Ehlê Misrê çawa dibin eqrebayên ereba, ehlê Mekkehê? Hingê malima Misir ne Erab bî yanî Misir Qibtî bî bêhtir. Er-Rehimu leti lehum yanî eqrebatiya neqeba ehlê Misrê û ehlê Mekkehê de çi bî, ehlê Mekkehê Medînê de çi bîn? Kewnu Hacere ummi Îsmaîl minhum. Ya Îsmaîl Hacer ehlê Misrê bî. Ya Îsmaîl pêxember Hacer jina Îbrahîm pêxember ehlê Misrê bî. Vêca dibiya dayika Ereba, dayika pêxember û Sahabiyên yanî Qureyşiya. Es-Sahru kewnu Mariyete Ummi Îbrahîm îbnî Resûlîllah mînhum. Vêca ça yek dijî ji dîsa jin dayîn standinê yek dijî kî bî? Mariye keça şehîdiya Îbrahîm. Malûm e kurekê Îbrahîm pêxemberê Xwedê çêbibî navê wî Îbrahîm bî hî biçûk wefat kir. Vêca dayîka wî Mariye Ew jî Qibtî bî. Mariya Qibtî, Mariya a Qibtî. Yanî ehlê Misrê bî, Muqewqis ji pêxemberê Xwedê re weke yanî xizmetçî kerê kiribî, pêxemberê Xwedê pê re zewicî. Ha kurê pêxemberê Xwedê Îbrahîm dayîka wî Mariya minhum ji ehlê Misrê bî. Ji ber wî qasê pêxemberê Xwedê dibêje yanî ew eqrebayê me tên hesabê qencê li we bikin ez tewsiya qencê li hewe dikim derheqê wa de. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersekî ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.